Sebenarnya rezeki suami itu nggak banyak. Yang bikin banyak itu rezeki dari istri dan anak kamu. Jadi buat para suami, kalau hari ini kamu punya rezeki yang banyak, nyenengin temen, bayarin temen nongkrong, itu nanti dulu. Yang paling utama senengin dulu anak dan istri kamu. Konsepnya jangan keliru ya. Kalau udah sukses pengen ganti istri dengan yang lebih muda, yang lebih cantik. Coba deh dipikir-pikir, kalau kamu ganti istri belum tentu rezekinya sama loh. Karena tanpa kamu tahu, meskipun istri kamu capek ngurusin rumah, kerja, dia tuh tetap doain kamu loh. Konsepnya jangan sampai keliru ya. Kamu terkenal sebagai ahli sedekah, kamu di luar sedekah dengan sangat ringan tangan, tapi ke istri sendiri di rumah kikir setengah mati. Padahal mengutamakan istri dan membahagiakan istri itu pahalanya lebih gede daripada sedekah. Gak ada kata terlambat buat minta maaf ke istri kamu.